icwalo ciŋi tucel, ite boŋo cakkere, ite liŋo iye mot. Ite winyo kit en alok i weo. A ite cako lokere tu bote momot, momot, iweke, weke, weke, en te bedo winyo kit a yin ilokere kede. Te ŋeyo oko. Te niaŋ i tam jami. En daŋ te cako yikere. Ni ati tye ni cako. Man leb Laŋo myero opwony. Te cako daŋ yikere. Te omo cunye ba alworo, te diyo cunye kene kene. Pien ŋat a diyo cunye doŋ pe. En doŋ oweko jo adoŋo ducu. Ba aŋoli kakano. Ni kare doŋ ka imato koŋo, doŋ imero daŋ odyelo alyela, ote dwogo i paco, kodi miti no yin icobo niŋo? Mano kop a wan otye okobo doŋ, agine, kop yin igama, ka ineno kan a doŋ pe aniaŋ iye, agoro na doŋ adoko tye yin ikobo kakano, daŋ kop atut, kwa dok imiyo Agnes. No. Miyo Agnes dok. Ame pwod daŋ ikobo kan Agnes. Tye An doŋ oko dok aliŋ. Tye i mon okene, tye nino moro acel onwoŋo dano moro obino bota ni koŋ akonye tam. En onwoŋo etye mito ya cako lak oko. Kun ame pwod etye ame etye kede dako, ame ento dako mere ni ka en etye ame mito Olero, wek okop pe tum i yita. Mon pe, tye dako awobi atidi? Obedo awobi atidi. No, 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 mon owoto me wot yenyo ka cem. Mon jo man ne bitedde aŋwinya ni. Awo kelo gin atedde ka aŋwinye. Kop pe olar i redio, kop pe lako pe olar i redio. Awobi atidi me alaka i tottere pe olar i redio. Pi tyen kop omio abalo tam a jo oko. Wot yenyo ŋwinye, mano dano woro ka pi ŋwinye. Pe olar kan. Atye amito ni ka kop oro i kom omat koŋo. Ka can a doŋ mon doŋ tye aneno, mon omat koŋo, en a doŋ tye aneno can aloo muzee. Pien aman i cawa-ni, co romo ya bala tin ceŋ cabit tyen, ya wok odiko wot oko. Cawa-ni doŋ tye acajing wie rwom amalo. Cene daŋ opuro apura ba? Te tuno i cawa ame opuro cene apura, kec daŋ tye ame onwoŋo myero wil ginnoro te kelo paco. Ento doŋ owoto gak oko. Pe daŋ te wilo ginnoro te kelo paco. Yin i dako doŋ ite bedo kan anaka wok, itye ikuro doŋ ni owot moyo cene. Ogak oko. Te mat, da dok gum arac dok te mat cene-ni ducu, da dok te buto i te koŋo kun ame yin i dako da dok en a myero iwot iom ikel, kec a tye aneki kede otino paco kan, myero da dok iwot dyel lon alona eket, dyel eket. En ikelo ni da ikelo acune okwe ominne odok i ŋwinye. Neno ko ikelo gin acune ominne dok i ŋwinye. Anwoŋo daŋ tye already i yo. Man myero wan okobo leb Laŋo ni ka ame aman en ada daŋ ka doŋ ikelo a doŋ cune tye okwe amano. I cawa okene dok tye ayetti. En idyel a daŋ iol kede wokki. Pien gin ikelo myero bed i magoba. Myero ibin inwoŋ agoba moro. Inwoŋ agoba moro iye. Ento mano kodi mano yin inyaka ŋa ame kanyo? Pe kanyere. Ote kobbi lono en okelo dako, dako bedo wot awota. Woto pien nwoŋo peko ni dwoŋ atek ateka ame dako pe romo kanyo. Kede daŋ an anwoŋo ni muzee, gin ame mio paco daŋ pe romo bedo aber obedo kec. Kec ka tye paco ba, gin daŋ rwenyo gupu. Gin kom rwenyo gupu ame mito ko icem de te yeŋ. Dano ka oyeŋ en amio ŋo? Kuc bedo i cunye, kede gupu daŋ bedo i kome. Ineno wan otye olokki, nwoŋo ko obilo ginnoro. Amio wan otye oloko lok ame tye awinyere. Ento ka cem pe paco, kodi paco-no daŋ pe bedo paco ame kuc daŋ tye iye, ame miti daŋ romo cobere kakare. Amito acwak koŋ kop a Agnes, ye ikobo kop ateni. Pol a kare jo-na mato koŋo ate mer ame i caa weŋ nwoŋo gin tye ka koŋo keken. Ka iwoto ineno paccigi, itye i twon peko me kec, inwoŋo jo-nu tye ayelle me yenyo cem. Akob leb Laŋo moro acel. Kobi. Cem obedo yat buto. Cem obedo yat buto. Koŋ myero iyeŋ, te mato pii moro aber, te bedo a daŋ pe dok iyeŋ akato puti. Eka yomcuny me yeŋo, ite cako wunu tuko tuko. A ite nwoŋo ni itye doŋ igweye agweya. Tye i gupu duc. Kec obedo two me nino ducu. Cem obedo yat kec ame ocaŋe kare kare. Two malaria bino te kato dok. Cadi daŋ bino be okato awala daŋ. Ento two ame obedo kec tye me nino ducu. Kec obedo daily sickness ame myero nen ni ocaŋe oko, eka jo ducu te bedo arom. Pe daŋ itwero gudo dako, pe daŋ itwero bwonyo daŋ ite rato ŋattoro, tekki kec tye atimo ŋo? Aneki. Aneki. Ame kodi peko ni tye naka bot mon naka kede co ducu arom aroma. Tye mon okene ame daŋ ka owoto, obwolo cware ni ewot i lego, te gak agaka. Cem me caa 6 doŋ pe, tye i te koŋo naka wok i odiko, tera doŋ lye odwogo otyeno. Ame lono doŋ gupu daŋ pe, moni daŋ dok cobe pe, daŋ doŋ cobe. Ento yin pe iŋe ni wan ocoo daŋ obedo doktowu. Wun daŋ ibedo doktowa me ŋeyo kit tekowa kede gorowa. Wan inenowa ni daŋ obedo doktowu. Dako ame mato arego i cawa ducu ŋwinye bot. Man myero yin iŋe. Bot arac. Nwoŋo arego okete doŋ i weŋ. An Alaŋo en a daŋ abedo kobo kom leb Laŋo keken, kadi doŋ gin atoja iye, kadi acegere doŋ atye. Muzee, ka okoppi ni ateteni, O, dako ame mato areŋ ikobo gire ni ŋunye bot ateteni. Pien pe tye gupu moro keken ame romo nyuto i cawa ame yin ico, ame pe imato koŋo iromo timo. I cawa-nu dako-nu abuto ame kare okene romo dolle oko, kare okene daŋ doŋ akit pe odolle. Bedo ame olelega ducu ame pe tye kede gupu moro. Kare ka omer jalle, bed iye nyeke. Me mono nwoŋo obedo gin abor. Bed iye nyeke. Me mono pe ber. Yin ibuto ilyel. Aka ka yin ibedo neno gin co mogo ame mato koŋo-ni, ka pe idiyo itwod atek, inwoŋo tye amukegi tye papat. Ka pe igwoko atek. Aka i cawa moro, imaro nwoŋo boŋi mere obedo gin ame olille atek. Inwoŋo tuŋi tye arema, tuŋi tye en abulu. Ci mogo olaa oko i boŋo, alainere ka, kadi kuno ba ilac te kilac myero iteŋ cuni-ni, inwoŋo oteŋo i kor loŋ. Ame mono ducu obedo co ame pe tye akelo. Pe geo ŋunye daŋ. Ciŋe pe tuno i ŋunye. Pe tuno i yere. Pe geo ŋunye. Opwoyo matek, Muzee. Tuŋ ŋunye obedo me icucu, me ikemkem. Mono ducu pe obedo keca keca ka iŋweye, dok iŋwe nyallu. Ineno koŋ? Man myero okob i Laŋo. Ateteni. Ka yin doŋ pe iye ni okob leb Laŋo, bed muno daŋ ite wot oko turu America. En daŋ pe otye oye winyo redio caa-ni. Caa-ni caa okene daŋ gin omero oko. Pe daŋ otye opar. Ento i caa doŋ ŋet adok bot cege. En daŋ dok pe tye i gupu. Caa okene gin ducu doŋ omato koŋo. A gupugi ducu doŋ te tum oko. A gin ducu doŋ ŋunye te bedo ŋo? Abot gin luŋ. Aworo maca ogo trela ogo ot. Ogo ot i kona Tabara. Oryani ka omato jayigi, owoto ocoko ot lum ca duc, ci loni duc, ci cuka mere i kome. Dako daŋ oto ridde i akina otoka, pe ogudo, Obaŋa konyo dano i yore apapat. Loni ocoko cuka mere i kome, odolle kede. Dako tye ka tere, daŋ amanni i akina otoka. Jo-ni ducu pwod kwo, ento i kare doŋ okwekwekogi onwoŋogi, onwoŋo jo-ni buto akili duc. Boŋo moro me buto i wora doŋ pe. Ka ikwanyo akuro, ite tiyo ticci, koŋ dok idwoko akuro oko ka pwod inino. Ka caa oromo, dok ikwanyo. En okom akili. Jo okwekogi doŋ obedo i tam, dok okobo, "Jo-ni kite gibuto kede." Muzee, caa okene mono daŋ obedo tam mogo me mat atata. Alo. Me dano mato, pe te paro ni, pien i kare moro an Muzee na obino kobba kopporo. Muzee na obino kobba ni, "En a yin ibedo ame pwod itidi no, ŋe ni otuno i caa ame ibedo naka onoro. Iruko boŋi loŋ, iruko onoro, ka pe iŋeo planning, turi con. Ka ibedo i tim arac nyo mato koŋo, wilo boŋo nyo ni agikki boŋo ame myero ibut kede i wor ca, aloyi oko." Ateteni daŋ amannono. Mat arac en amio yin ibuto naka, cako odiko naka dok odiko. Tye jo okene atye pala atino. Pala atidi kadi mago me amon, nwoŋo tere adoko more. More oko. Ento pala atidi. Me aco nwoŋo daŋ en pala atidi olwoŋo ni underwear, ruk i tere. Odoko more daŋ keto duc. Te doŋ ka pyere. Ento ruko ka pyere ni en daŋ eruko atin pala. Ento en Arsenal adoŋ oruke. Ento Muzee, ka an koma abedo dako aryek ame apwonyere turiwa, ico pe ruko kodi pali ne i ŋeta. Aya te owilo oko. Agnes. Ikobo kit kun jami ame yin imito ducu inwoŋo. Iromo ryemo, nyo iromo ya. Koŋ iwiny mom, Agnes. En oko ni owilo awila. Agnes, we. Awo wilo i cwara kom kodi pali na oko. Keken i peko da dako akobi Muzee. Peko wan omon daŋ tye. Mon tamo ni ico en abio pannere. Ento obedo tic a yin dako me neno ni ibio loŋ naka ipanne co duc acil. Da ba an alewic maka ni ka gira cwara pe pala tidi, an awilo oko. Ate bino pwonyo kom ruku. Kodi yin nwoŋo ke caa ame ayabo kane, ame ayabo opic, akobo ni kodi no nok. Kodi yin no eno, kodi no, kodi wu ni nok. Ame Opio Daniel mito bed kom, Opio Daniel mito nino moro pe anwoŋ, pe alaro te nwoŋo omi yin iti i judde. Atuba wan Opio daŋ ate kobo ni wek nyiŋa bedi. Nyiŋa doŋ pe bed nyiŋi. Mito Opio bed kom kedi ame ŋeo ni ekelo yat me kwo.